Vawisun hun ṭha le hun lawmum, Puitling Sunday School la nawk thei dinga Pathienin hun remchang mi pek leiin ei lawm hle a. Online class lo ngaithlatuhai khawm hlawk taka Pathien thu inchukna tieng pang a ni le ei lo sawr theina dingin Pathienin vawisuna ei hun hmang hi malsawm sien la. Vawisuna inchuk ding hi inchuk lai 12-na a ni a. Rom bung 6 chang 15-a inthoka 23 chen a nih. Ei chang vawn ding hi Rom bung 6 chang 18-na a ni a. Chu chun a thupui ding, ei thupui vawisun ei Sunday School thupui chu Krista le inpumkhatna ti a ni a. A thupui hi hieng naw khawmin suol suok le felna suok ti ang zawng khawmin ngaithlak thei ning a ti a. A hmasain ei chang vawn hang tiem hmasa phawt ei ta, suklang hmasa phawt ei ta, chu zoa Pathien kuoma ṭawngṭaina ei nei ding a nih. Rom bung 6 chang 18-na. Chun suola inthok chu insuoin in um a, felna suokhai in hung ni ta si a. Chun suola inthok chu insuoin in um a, felna suokhai in hung ni ta si a. Pathienin ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, mi hmangaitu, hnuoi le van siemtu, kan hrat lei, kan fel lei ni loin hi chen hi mi venghim a, i mi ṭhuoi a Lalpa, vawisun khawm online Sunday School puitling subject inchuk nawk thei dingin kan hringna i mi hla, i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Lunginsiet takin Lalpa, i thu hi hung sukhring la, kan lungrila Lalpa, a thar takin sin hung thaw dingin Sandamtu Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Amen. Pathienni hmasa Puitling Sunday School online khan Isu Krista thina le thonawkna a puma inbaptisa inṭawmpuituhai chu suol hi an lal an ta nawh, an chunga thuneitu an ta nawh, dan hnuoia um an ni ta naw a, lunginsietna hnuoia um an ni ta lem ti chu chieng takin Rom bung 6 chang 14-na a mi hril pek a. Chu thu ropui chu Paulain ei hriet chieng naw an lau lutin, vawisuna inchuk ding Rom bung 6 chang 15-na le 23-na hin hienghai chang hin a mi tuihni pek nawk a nih. A bat batin a chang hi hang en thlang ei tih, hang inchuk thlang ei tih. Rom bung 6 chang 15-na chun Paula chun Rom kohranhai kuoma, "Chuong an leh iem ni tang a ta?" tiin chang 15-na chu zawna a hei siem a. Hieng ang zawna hi Paula hin a hmang rawp hlak a, a lekha ziek dan style pakhat ve a nih a. Hi hi a technical term taka chun rhetorical device ei ti a. Roma Christian-hai lekha hei thawn kha a hma inṭhung ang elin thu an inbiek tawn vel, hring taka an inbiek thei dan ding ngaituoin hieng ang an lungril awm dam hei suongtuo a. Chuongchun hieng ang zawnahai dam hi a hang indawn nghe nghe hlak a nih a. Rhetorical question a hang indawn hi, rhetorical zawna hi iem a na ei ti chun, rhetorical question ei ti reng reng chun indawnna zawna ei hang indawn a na chu a answer ding a dawn let bek bek ṭul lo. Khanghai kha rhetorical question ei hang tihai a nih a. A dawntuin a hung dawn nawk hlak a. Chuong ang bawk chun tirko Paula khawmin a hung dawn ding a nih a. Chu chun chang 5-na rhetorical question pahni a nei a, a pakhat lem chu a tawi lem kha a nih a. "Chuong an leh iem ni tang a ta?" ti kha a tawi lem a nih a. Chu chu hnunga chun, dan hnuoia um ni ta loin, lunginsietna hnuoia um ei ni ta leiin, suol chu ei thaw zawm pei diem a nih ti kha a question pahnina a hang indawn nawk a. Hi hi chang 14-na le sunzawm char kha a hung nina chin a um ve a. Chu chu vek chu tirko Paula chun, "Teu lo e," tiin a hei dawn nawk a nih. Hi lai chang 15-na hi ei hang bi chet chet chun, a ṭawngbul le grammar hai hang bi ve chun, ei hang bi vel chun, tirko Paula hin ṭit thawngna riau a nei am a ni aw ti ding ang tluka ngai thei a hung ni a. Suol chu ei thaw zawm pei ding am a ni ti a ṭawngbula grammar ei hmang dam, aorist subjunctive ti a hmang pawl a. Hi hi mak ve deu chu a nih a. A san chu aorist ei zuk ti chun thil past, thil liem ta hnung hrilna a nih a. Simple past, English grammar chun. Chu chun subjunctive ei ti reng reng chun thil hma tieng beiseina, khanghai hma tieng beiseina thil, ṭi deu le, ṭi deu hlek puma, inlau deu hlek puma ei hrilna mood a hung nei, a hung ṭhuoi a nih a. Chu chu lei chun hi hi laia tirko Paula in suol chu ei thaw zawm pei ding am a ni hung tiin, an lau, inlau sa puma question a zuk indonna ngai thei a hung nih a. Chu chun a donna vek teu lo e, ning a ṭawngbula ei hang en nawk chun, ni teu a ti mi, ni thei ngai naw ni hai, ti hai khawma inlet thei a hung nina chin a um a. Hi hin optative mood hmang zen zen ngai lo mood a hung hmang a. Optative chu mood pakhat laia mi, Greek grammar in mood pali a nei, a ching deuin a nei a, chu chu indicative, imperative ei ti ei hriet lar em em le, subjunctive le optative mood hai a hung nih a. Hi hi mood hi taka teu lo e ti hung hmang hin, hma tieng thil, thil ṭi um, thil inlau, hung tlung ding inlau. Khang ang a hung hrilna mood a ni leiin, chu lei chun chang 15-na a thil hung ziek dan reng reng hi tirko Paula rawl awm ding ei zuk suongtuo a. Suola ei tlu nawk ding am a ni, lunginsietna hnuoia um ei ni ta si chun, ti hi inlau deu hlek puma, hma tieng, hma tienga thil la hung tlung thei ding zuk inlau deu hlek puma min don pek niin ei zuk hriet thei a nih. Chang 16-na chun, tirko Paula chun a rhetorical zawna a pawk kha a hang indon nawk a. In hriet naw am a ni, in hriet ta naw am a ni? Nangni le nangni kha thu awina sala in van hlan chun, thu in awina na khan sal chu in ni el a. Suol, thina in tluntu suol thu in va awi chun kha kha suol sal kha in nia. Felna, felna hnuoia suok in va ni lem dim? Suok le sal ti hi ei hmang pawl nuk nuk ding a nia. Ana chu hi lai tirko Paula'n a hung hmang reng reng hin doulos, slave, suok tina a nia, Hmar ṭawngin suok, sal, bawi ti hai ei nei tawl a, chu lei chun suok ang, doulos, slave anga ei hung hril vawng tum a nia. Ka lo ṭawng suol met met khawma ngaidan lo thiem inla, suok sal ti kha ka lo mix nawk hlak a. Chu lei chun tirko Paula'n bung 16-na hin, in hriet ta naw am a ni tiin perfect tense a zuk hmang nghe nghe a. Hi hi laia perfect tense a hmang chu ei hril ta rawp hlak a. Thil liem ta hnunga tlung ni sienla khawm, a effect kha tun present day hun chena effect la nei, tu hun chena present effect la nei hi perfect tense in a ṭhuoi hlak a, a tense reng renga khawm. Chu chu tirko Paula'n a hmang pek a, iem a na in hriet ta naw am a ni tia a zuk indon le hi laia thu in va awina na chun suok in ni ding a nih ti a zuk hrilna vela khan. Hi lai suok a hmang doulos, slave a hmangna hin tirko Paula chun in experience san ta naw am a ni, in lo thaw ta san ta naw am a ni, suok umzie hai, annawleh suok nei le suok va ni kha in hriet ta san naw am a ni tia an lungril a zuk kei tho tumna khawm angna chin a zuk um a. Suok umzie chu in hriet ta a. A san chu khang hun lai po po khan suok kha an economy drive tu tak a nia. Suok kha le, sal le suok bawi an um naw chun chu Rome a society kha function tak tak thei nawna chin hung um a nih ti kha a introduction hai khawm ei hril ta. Chu lei chun tirko Paula khawmin hi hi lai hin suol sal, suol suok le felna suok hi, suok ti ang zawnga ṭawngkam a hei hmang hi anni hun liem ta an thil lo tawng hai le khan awlsam deua zuk inhmet mil thei dan ding a zuk zawng leia a zuk hril khawm ni sien a hawi vieu a. Chu chun felna ei ti hi, felna hi lai hin Paula'n bung 16-na hin a hmang rawn khawp el a. Felna ei ti hi a Greek ṭawnga dikaiosune, a sap ṭawngin righteousness ei ti kha a nia. Tirko Paula lekhathawna hin a hmang rawn khawp el a. Hi hi lai Rom lekhathawna khawm hin a hmang rawn a. Chu chu iem a na felna zuk ti tak hi tirko Paula'n ei ti chun, iengtin am a define a hrilfie ei ti chun, Rom bung 3 ei inchuk ta, Rom bung 3 21 le 23 kara kha kha felna, Pathien felna, Isu Krista fe thlenga a ring taphawt hai chan ding thlir bik um loin, Kha felna kha a nih, felna a hung hmang pha pha le a hung hril hlak ti kha ei lungrila pai zing inla nuom a zuk um a. Chun hi lai chang 16-na langsar deu ve pakhat chu suol le felna hi a thlang kop thei a ni nawh, a ṭhe hmak a nih ti hi chieng deuin tirko Paula in a mi ziek pek a. Suol am felna ei thlang ding tum kop thei a ni nawh ti chu tirko Paula in Roma Christian hai a zuk remind nawk a hung nia. Vawisuna eini hai khom hi hi in remind nawk a ṭha khopin ring a um a. Chu chu el khela Pathien thuneina hi tirko Paula in a sie sang viu zing laiin mihriem ditthlanna mawphurna hi a nawr ve tun tun a nih ti hi zuk hriet theiin a um bawk a nih. Chu chun chang 17-na hang fe thla inla, chang 17-na chun Roma Christian hai chun suol thuawina sala sawt tak an lo intang ta hnunga felna thu awi lem tain an ditthlangna ngeiin Isu Krista ṭhuoihruoihai inchuktir dan an kuoma inhlan sawnga um kha lungril taka thu awi insuoa an pawm ta lem lei chun, kha kha chungchang kha tirko Paula'n a hriet chun a lawm lut leiin chang 17-na bul taka chun Pathien kawla lawmthu um raw se tiin a hei ziek nghe nghe a. Hi hi laia inchuktirna inhlan sawng ei zuk ti hin a tuhai kham a na van hlan sawngtu hi taka a bula ei hang sui kir nawk a, Rom Christian hai kha tirko Paula indin a ni naw a. An dintuhai kha tu am a na ti kha introduction hai khan ei hril ta. Kha kha laia zuk hril nawk met inla, vawisun zuk hril thar nawk met inla. Rom Christian van dintu dinghai laia ringum pawl taka ka hriet chu, Jerusalem-a tirkohai thilthaw bung hmasa, bung 1, bung 2-na ei hang tiem tung a. Judahai Pentecost lawm dinga Roma inthoka Juda mi hung inzinhai, khanghaiin Thlarau Thienghlim sinthaw an zuk hmua tirko Peter sermon ngaithlain nasa takin Thlarau Thienghlimin an lungril sin a thaw velhai kha, a hretuhai kha, kha lai khan Rom mihai khom an ṭhang ve ngei a, a ziek khom a um nghe nghe a, tirkohai thilthaw khan. Chuonghai chun veng tieng, Rom tieng fe kir nawkin, kha kha inchuktirna kha an hang phun, an hang sunzawm niin ring a um a. Chu chu lei chun annihai khan Peter hai le Isu Krista hnungzuitu, a ṭhuoihruoihai an thuhril inchuktirna kha la sawngin khang khan awi takin lungril le ti tak zetin zawmin suol suoka inthoka zalenna hmuin felna suoka an lo um lem ta ti a nih ti tirko Paula'n a hriet chun a lawm khawp el a. Chu chu el khela tirko Paula hin iengtin am Romhai chanchin hi hre thei a ti aw ti dama ei ngaituo pal a ni chun, Tirkohai Thilthaw bawk bung 18-na han ei hang en chun chang 2-nahai dam khan tirko Paula a ruol ṭha em em Aquila le Priscilla hai an um thuhai dam kha ei hriet a. Anni Aquila le Priscilla hai kha Rom khawpuia, Roma Christian an nih a. Christian, Juda Christian mi. Ana chu Emperor Claudia-in a hung hnawt suok a, kha kha tan hi taka Korinth-a umhmun an hung khuor a nih ti kha ei zuk hriet thei bawk a. Chuleiin chun tirko Paulain Roma Christian hai chanchin chu a hriet hne saw ve le research a lo thaw nasa ve a nih ti kha ei zuk hriet thei ni sien la. Chu chun chang 18-na hang pakai nawk inla. Chuongchun chang 18-na chun Christian hai nina, an nina tak, Roma Christian hai, eini hai chen khom ni raw se. A mu, a lairil a mu tak el kha a zuk khe pek niin ka zuk hriet a, hi lai ei chang vawn bung, chang 18-na hin. Chu chu iem a na ei ti chun, suol suoka inthokin zalenna an chang ta a. Tu ruokin chu felna, Pathien felna hnuoia suok ei hung ni lem ta, in hung ni lem ta a nih ti lai tak te hi. Christian Isu hnungzuituhai le Pathien le inkara ei um dan chieng tak el tirko Paula'n a mi zuk ziek pek niin eini hai ta ding khomin ngai theina a um a. Pathien angpuia siem ni ta zing sia mihriem, mihriemnain a bak met, a ropuina met hnawt leiin suol suoka chun ei lo intang ta zing a. Thinain eini chau ni loa Rom, khawvel hmun dang danga mihai khawm thina leiin ei chunga ro a mi rel khum bur ta a. Insira thupha chawi nekin chapo le ung takin ei mihriemna chu suongin hunhai lo khawral hlak ta kha a nih. Nisienlakhawm Pathien lunginsietna chun Isu Krista fe thlengin Pathien felna a hung puong lang ta. Chu chu tak el felna chu, felna suok in hung ni ta a ti hin Pathien laka ei nina, an nina chieng takin a suklang pek a nih. Bible version chi dang danghai khawmin hi lai hi suokin an inlet deu vawng a, nisienlakhawm a ṭhen zar chun servant, siehlaw tiin an inlet ve thung a. Nisienlakhawm ei hriet chieng ding chu hi laiin servant ti ṭawngkam a hmang naw, tirko Paulain suok ti ṭawngkam a hmang a nih. Hi hi lai ka zuk tiem lai ka lungrila inlang chu Luka bung 17 chang 10-na Isu Kristain a ṭhuoihruoihai a hril pek. Suok tlak tlai lo el kan nih, kan thaw ding hrim kan thaw a nih tia a lo hril pek hai dam ka lungrila zuk inlang a. Chu chun Mariin, Luka bung 1 38-na bawka, Lalpa suoknu ka nih, i hril ang ang chun ka chunga tlung raw se tia thuawi taka felna suok a ni zie a zuk hril hai dam kha lungrila hin a hung inlang a. Hmar ṭawng chun suok, sal, bawi ti hai hi a negative zawng, a ṭha lo zawnga zuk kawk hi a awlsam khawp el a, sap ṭawng khawm ni thoin. Nisienlakhawm, ei ṭawng, Greek ṭawnga doulos ei ti tak hi slave, suok ti baka zuk inlet thei a ni naw hrim hrim a nih. Zuk inlet thei a ni naw hrim hrim a ni chu chieng takin Greek pachal lekha thiem, Greek, I mean, German pachal le Greek lekha thiem, grammar hai le iengkim dictionary chena lo contribution nasa tak lo nei Karl Heinrich Reinstorf chun Theological Dictionary of the New Testament-a chun hieng hin a lo hril nghe nghe a. Doulos ti thumal hi a hrilfiena chu suok a nih a ti tawp el a. Thil dang reng rengin a hrilfie theina suok ti chauin a hrilfie thei a nih. Ama thumal hi, ama hin a chieng em em a, an fun khawm nasa, an fun khawm nasa khawp el a suok ti ama thumala hin. Chuleiin chun a ṭawng bulhai hang sui le a historian hmangnahai sui hi thil ṭangkai lo a nih a. Chu chu el khela a ṭawng a meaning dang a, ṭawng word dang, thumal danga meaning zuk suklang tum khawm hi thil ṭul lo a nih tiin chieng deuin doulos chu suok a ni zie a mi lo hril pek nghe nghe a. Theological Dictionary of the New Testament-a chun. Chuleiin chun hi lai tirko Paula chun felna suokhai in hung ni ta tia a hril hi Pathien le anni kar sukchiengtu a hung nih a. Ieng angin a negative zawngin lo inlang te reng sienla khawm, felna suok le suolna suok inthlau zie chu tirko Paula'n a chang hnungahai a lo hung hril pei ding a nih. 19-na, chang 19-na chun, Paula chun Rom kohranhai kuoma, mihriem angin ka hril cheu hi, a san chu in taksa tisa hrat naw, hrisel naw in ni leiin a zuk ti kher a. Mihriem hi laia a hmang hi, mihriem hi, a ṭawng bula chun neuter a nih a, singular a ni nghe nghe a nih. Chuleiin chun man, human, pakhat chau a zuk hrilna ang, collective deua zuk hrilna ang a nih a. Chu chuleiin chun a kohran member, Rom kohran member a zuk hrilhai kha pakhat pakhat khawmin a zuk kawk bik chuong naw a. An rengin a nawlpuiin a zuk hrilna, thlir bik nei loa a zuk hrilna ti hi laiin a kawk khawp el a. Chu chun mihriem le, hi laia Greek word pahni, astheneia le sarkos a zuk hmang pawl hin. Astheneia ti chu weak, chau le, chau ti hai, hrat naw ti hai a kawk thei a, dam ṭhat naw ti hai a kawk thei bawk a. Sarkos ei ti chun taksa a hung kawk thei zing laiin tisa ti khawm a hung kawk thei a. Chuleiin chun tirko Paula'n hi lai chang 19-na ei hril hin taksa, a chang 19-na hi line thumin ei ṭhe thei a. A hmasa tak tu line A, B, C in ei ṭhe thei a. A A-na nia tuta ei zuk hril tak hi, mihriem angin ka hril cheu, taksa hrat naw in ni leiin a zuk ti hi ei zuk hrilfie tum a lai a nih a. Chu chu tirko Paula'n iem a na hi laiin a hung hril tum tak, ieng leia hi hi a hung hril tak am a na tia ei zuk ngaituo chun, hi taka suok, suol suok le felna suok anni experience hlui anga a hung hril dawknahai dam kha a chang chun a zuk inngaituo kir a. Mi chu suok ti kha anni Rom kohran lai khan a suok ni le suok nei le an um kat kat nuk ring a zuk um lei khan, a lungril khawm a zuk thlak deu met amani aw tina khawm ngaituo thei hung nia. A suok tieng pang kha zuk focus ta loin, a mihriem zawng a len lem lem khan a zuk focus ta lem ni sien a hoi a. Mihriem, hrat naw mihriem ei nih ti zawng angin tirko Paula khan a zuk hem met khawm ni sien a hoi khawp el. Chu chu lo ni sien la, a B le C, a tlar chang 19-na B le C zuk en nawk chun, in taksa kau penghai kha porchena le dan ṭhang loa a ra suok dan ṭhang lo bawk suoka in lo inhlan ta ang khan, tuhin khang ang khan in taksa kau penghai kha felna a ra suok thienghlimna suoka chun inhlan ro tiin thu a zuk pek a. Felna suoka inhlan dinga thu a pek hi a mak hran nawh. Mihriem famkim lo le hrat lo an ni zie kha a hriet zing a. Hi laia inhlan ro a zuk ti tak el hi a mood imperative a hmang nawk a nih ti kha ei zuk hril nuom um, ei zuk hril nawk ni sien la, imperative ti hi zawi hmang ngun ta ei hriet hle a, command a nih. Chu chu lei chun in taksa kau peng kha felna suoka inhlan lem ro ti kha tirko Paula'n command a zuk hmang khum nghe nghe a nih ti Rom kohranhai kha ti kha ei zuk hril nawk ni sien la. Chang 20-na chun, suolna suokhai in ni lai khan felna tieng chu in fihlim a nih, a hei ti hin hang tiem put chun buoina bek bek ding a um chuong naw a. Chang 12-na hi, suolna suokhai in ni lai khan felna tieng chu in fihlim a nih. Nisienlakhawm ei hang bi chet chet chun chu fihlim hi zalenna, a ṭawngbula chun zalenna ti a kawk char a. Chu chu umzie chu felna tieng in zalen a nih a zuk ti kher a nih tirko Paula chun. A inkhat zawngin zuk la met inla, suol suok in ni lai chun felna tieng in zalen a nih, a hei ti del a. Felna tieng chu zalen nuom a um naw lem hmel bawk si a. A san chu thil a hung present a chang, a hmasa tienga inthoka hung fe thla char char khan felna chu a chang tieng pang a positive side-in a hung present char char a nih a. Nisienlakhawm chang 20-na hin chu a hung flip thap el a. Chu chu iem ni thei a ti aw tia ei zuk ngaituo chun, felna tieng hi zalenna a nih zuk ti chun, felna hi phurrik ang deua ngai theina chin a um a nih ti chu Paula'n a zuk inkawktir deu khawm a hawina chin a um ka ti a. Mihriem hi ama nuom dan dana um nuomin, felna hnuoia um chu thil intak tak khawm a ngai thei a nih ti kha chu eini khawmin ei zuk hriet zing thei ring a um. A san chu felna hnuoia chun Pathien dit zawng chau thawin Pathien suklawm chau chu ei thil tum a hung ni si a. Nisienlakhawm eini mihriem nun zuk suklala ei nuom nuom zuk thaw, ei ngai dan dan inhawi ei ti ti, Pathien ṭhang loa inhawi ei ti ti ei zuk thaw tumna chun, suol suoka um ei ni chun, felna tieng reng reng ei va nghat a naw tina hung ni ta ni chu. Felna suok chu Pathien dit zawng thawa Pathien ta dinga hringnun hmang kha a hung ni ta si leiin, suol suok in ni lai chun Pathien le in inkawm naw reng reng a nih ti ang tlukin tirko Paula'n hi lai chang 20 hin a mi hril pek niin ei zuk hriet thei a nih. Chu chun 21-na chun, nisienlakhawm Paula chun chang 21-na chun hieng hin a hril nawk a. Suolna sala in um lai, suolna suoka in um lai, felna suoka inthokin in zalen lai khan, ieng ra am in insuo chuong a, a ṭangkai naw zie bung chang 20-na an um dan hai a ṭangkai naw zie, a ṭangkai naw zie chang 21-a hin a zuk hril chieng nawk viu a nih. Felna sala inthoka in zalen lai khan ieng ra am in insuo chuong a, ieng ra am in insuo chuong a. Tuhin in hang inthlir let a, in um dan kha in inzapui bawk si a, tiin zawna a zuk indawn khum nghe nghe a nih. Suolna suoka in um lai, inhawi ti deua in um lai khan maw, in zuk thlir kir nawk a, tuta in umna le khan ieng ra am in insuo reng reng? A ni naw le khang hun lai khan ṭangkaina reng reng iem in thaw a? Tuhin in zuk thlir kir nawkin in inzakpui ngawi ngawi lem si a, ti kha tirko Paula'n hi lai chang 21-nain a zuk hril hmu a. A san chu iem a ta, suol suok chu a tawpna chu iem a na, thina a nih, ti khan a zuk khar khum pek nawk hmak a nih. Suol suoka zuk um chu pei um ta naw cher cher ding khawp el. Chu chu lei chun chang 22-na chun, nisienlakhawm tu ruok hin chu suolna suoka inthokin in zalen ta a. Tu ruok hin chu Pathien suok in hung ni ta lem. Chun chu felna suoka chun a ra chu thienghlimna a hung ni a. Chu chun a tawpa chatuona hringna a hung intlun lem a nih ti kha a letling charin tirko Paula'n a ṭhatzie, felna suoka um a ṭhatzie kha hi lai hin a zuk hrilna a hung ni a. Chang 23-na chun tuihni nawkin suol man, suolin a hlaw dawk, a ṭawngbula chun a man hi hlaw dawk, hlaw suok, hlaw ti hai kha a hung kawk thei a. Suolin a hlaw suok chu thina a ni si a. Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Isu Krista zara chatuona hringna a hung nih. 22-na le 23-na hi thuhmun ang tho a hung ni a, 22, 21-a inthok hin. Chu chun a, suol ra, suol an va them, hi taka, chang 15-na tira ei hung hril ang deu khan tirko Paula hin hma tieng inlau dawr dawrna rawl a hung nei met amani awi zuk ti kha. Kha kha hnesaw deuin hung ziek tung peiin suol suoka in um chun suol ra chu thina a hung ni a. Chuleiin chun in thi ngei ngei ding a nih. Chatuona damna ni lo, chatuona thina a nih. Chu chun kha kha a darthlalang char chu felna, felna chu iem a na ei ti kha Pathien felna, Isu Krista zara ei hung chang. Kha kha felna kha, kha kha suoka in um chun chu chatuona hringna a nih. A ra suok khawm thienghlimna a nih. Suol ruok chu a rahai chu tirdak um, porche, thil ṭha naw, thinahai a hung ni ti kha a ṭhe phawk a ni hieng hin. A kar a zawm naw reng reng a, a laia um thei khawm a ni naw a. Kha kha pahni inṭhe phawk kha tirko Paula in iem a na inthlang lem ding, suol suok am a na, felna suok. Nisienlakhawm ama chun felna suok inthlang lem leiin Pathien chu ropui raw se, Pathien chu inpakin um raw se tiin a hril nghe nghe a ni hi. Chatuona hringna, chatuon zuk ti hin, chatuon sawt hun ding chu ei zuk ngaituona ringawt khawma ngaituon tak a nih. Chatuon kha ni tlat a, thi ta lo ding. Chu chu lei chun vawisuna ei thil inchuk hi iem a na ei zuk ti chun suol suok le felna suok chu chu kara chun tirko Paula'n chieng deuin A le B a mi hril pek a. Suolna suok thlanghai chu thina, chatuona thina a nih a. Felna suok thlanghai chun, umhai chun chatuona hringna, damna. Vawisuna ngaithlatuhai khawm hi, hi hi felna suoka um ding hin Isu Kristain a ko zing che a nih ti hi ei zuk hriet thar nuom um ka ti ngawt el. Iengtika mihriem hi ei thi ding ti ei hriet naw a. Nisienlakhawm tulai Covid leiin inring hman ei hmangai ei sung le kuohai an hung thi zung zung a. Mangṭha khawm inti ṭha mumal loin, inthem ngam loin. Chuleiin chun mihriem hi voi khat chu ei la thi vawng ding a nih a. Nisienlakhawm Pathienin rem a ti huna a thi ta sa le la damhai ei la intuok khawm ding a nih ti kha chieng deuin ei hriet a. Chu chu tak chatuon hringna chang ve a, ṭhang ve ding chun iem a na a poimaw? Pathien felna inṭawmpui, Pathien felna ring, Isu Krista Lal le Sandamtua pawm. Chu chu a poimaw tak a nih. Isu Krista Lal le Sandamtua i pawm theina dingin vawisuna ngaithlatuhai hi Thlarau Thienghlimin in lungril lo them mawl raw se. Pathien chu ropui raw se, ei inchuk zo ni sien, lawm um ie.